Masih batuk? Masih. Flu? Iya. Nah, untuk flu ini di sini ya, samping hidung. Ini namanya titik LI20. LI20 sama ya, kiri kanan. Ini kita mutar di sini 30 kali. Lawan arah jarum jam. Lawan arah jarum jam ya, 30 kali. Sama kiri kanan 30 kali. Lawan arah jarum jam. Agak sakit? Iya. Ini untuk kasus batuk pilek ya, atau flu. Untuk Batam 0823 9119 9993 ya. Hubungi saja di 0823 9119 9993. Ini ya titiknya.